Ale policja po tu złot nielegalnie. Wyścigi. Dowolnie to jest. No tak to może jeździć ten. Jeździć tam prawdę. Sam ten, kurwa i trochę ten.
Spierdalaj się, spierdalaj się. Widziałem, że stary tam, Ręce są dla mnie. No tak. Rzucał. Nie no, za rok wentylator pierdolę. Wentylator stał tam. No potem się pierdoli. Trzymać się, to on sobie zostawia. Ja pierdolę. Tam tak 25. Ale to malutki, ja pierdolę. To rower. O, jaka fajna podróżanka. Podróżcie na
jednego Dexterowy jednego, drugi dostał. Podobno z tego idzie się wytłumaczyć, ale tylko jak masz mocno rozpierdoloną flakę. Ale jak ma taką ładną i zagiętą, to raczej kurwa przypał. Już się zdaje, że się stara. Rozumiem, że mamy tata i na tym całe kombi zostali tutaj miejsce. Ale na tego kurwa nie przyjmie jakieś rzeczy. No bo to też ma.
Będą na to. To nie mamy mu kurwa. Aż się zesrał. Jeszcze mocno strzelać w stronę obydwoje czerwone motory, obydwoje gąby kolorowe, kolor motoru. Ty, no fazer. Już go nie ma tym fazerem. To mi się nie spodobało. Nawet karabin ma jebany.
naprawy gazi i Yamaha. Powoli zaczyna bateria zacząć krótko. Tak, dziadek najpierw złagował, a teraz jedzie po prostu. Ej, kurwa, co to jest? Chłop ma kurwa taki normalny, ale turystyczno-sportowy motocykl z kompasem kurwa napędzany? Ten trzeci od lewej przede mną. Kompasem ma napędzany koło kurwa. Tylko niektóre tam przetery mają kurwa pasem na tym. A to kurwa taki zwyczajny. Ja pierdolę. Ale ci matko. No, Zasiek. Nie, oni tam bez zawieszenia chyba z tyłu nie mieli, bo tak prawie do ziemi.
Gdybyś ujrzeć chciał, na Piszalski świt. Jeździsz. Halo, halo, moment, karetkę zaproszę. Halo, służby ratunkowe po mojej lewej stronie tutaj. Zapraszam.